Enillydd gwobr goffa Brynle Williams eleni ydy Melfa Phillips, Glyn Arthen a'i gŵr Iwan yma'n un yn wŵr balch iawn. Llongwch chi'r yma. Hon y wobr i bobl sydd wedi cael cymorth gan Lywodraeth Cymru. Dydy dweud yr hanes sydd wedi wario'r grant gawswch chi? O, gethon ni cymorth i gwario ar gwella'r adnoddau'r dag o dro. Ni wedi rhoi cubicles mewn i nhw a scrippers a bins cake. So ni wedi gwario'r arian. Ydy hwnna wedi gwneud gwahaniaeth mawr i'ch fferm chi? Odi. Ni wedi gallu cynnyddu'r fiches rhywfaint. A mae wedi gallu gwella popeth achos ar hyn o bryd. Mae'n rhaid chi cael adnoddau da i'r dag o dro. A faint o fiches sy'n gynnwch chi? Fe ti 300 o dag o dros gyda ni. A ddim yn gyfnod da iawn anach chi nag di? Caled iawn nawr i'r diwydion llaeth. A ni'n gobeithio daw pethau'n well er mwyn lles y plant sy'n y dyfodol. A faint o plant sy'n gynnwch chi? 3. A dyn nhw gyd a'i bryd ar ddilyn dad a mam i'r diwydion yma, Iwan? Gobeithio ni no. Gobeithio bod nhw'n mynd i ddilyn ni no. Mae'r ddoi grwt siŵr o ddilyn dwi'n meddwl nawr. Mae nhw'n edrych. Mae Daniel wedi bynnu'r ysgol a mae'n mynd i coleg gallu air nawr yn yr ydre. Pa fath o gefnogaeth, pa fath o gyngor fedrwch chi roi i'r cryts ifanc yma sy'n cychwyn arni? Cadw'n ffyddlon a dal ati wedyn i wyau. Mae pethau siŵr o wella, mae pethau ma lan a lawr yw pethau trwy'r amser, chybod? Mae di'n cofio'r amser lawr mwy na'r amser lan, dwi'n meddwl. Mae heddiw'n ddwrnod ar i fyny fel swn i'n deud, yn dydi? Oli, definite. Oli, ni'n falch iawn y Melfa, mae'n heiddi fe. Mae'n heiddi fe. Mae'n gweithio'n galed iawn. A mae'n heiddi'r award yma. Achos eich ffarm deuluol chi, Melfa, dyna lle ydych chi'n ffarmio rwan? Ie, yn Wein Fawr, Glyn Arthen, ger Abteifi. Ni'n wedi bod yn gweithio'n galed nawr yn ystod 2 flynedd diwetha nawr, ers ni dechrau ffarmo. Mae wedi bod yn cyfnod eitha anodd i ni, ond ni'n cario ymlaen. Wel, llongyfarchiadau mawr i chi, a dwi'n siŵr fod y teulu i gyd yn falch iawn ohono chi, Melfa. Diolch yn fawr iawn i chi.